taseurang ulama sayang teuh. 40 miliar péng, 20. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn gusuk dada, lôn peutheun saba, bék lôn peugah haba kareuna ulama teungoh musibah. Tapi até lôn han ék jitheun watée lôn kalon na aneuëk Aceh uroe nyoe nyang meucuba meuhina, meufitnah teuhadab ulama. Nyoe lôn peusan keupada gata-gata nyang meuhina ulama, dan ka lheueh lôn mupakat deungon padum-padum droe anggota untuk kamoe jak bak gata, hai Imran Pasé, dan keupada kah Cut Bul dan padum-padum droe nyang laén nyang meuhina Ayah Sop atau ulama kamoe. Dan lôn peugah, ho kah Imran, i geutanyoe meudeh ka brok hi, ka juleng hi, meudeh beugét akai. Bék lheueh brok hi brok akai, lheueh juleng brok até lom. Meudeh ka juleng mata bék lé juleng até teuh. Watée takalon teuhadab ulama lagée nyan, tahina, tafitnah. Nyoe kamoe bri keuseumpatan keupada kah Imran. Kamoe bri keuseumpatan keupada kah. Jak bak keuluwarga Ayah Sop di Jeunieb, nyang hana ka teupat. Jak lakée meuáh bak keuluwarga ayah nyang ka kafitnah ayah kamoe, yaitu Ayah Sop, ulama kamoe. Bék sampai gara-gara kah brok nama-nama PA nyang seulalu setiap saat kah kapeubloe nama PA uroe nyoe. Bék sampai brok nama PA gara-gara kah, Mran. Dan neuingat beuh, fitnah nyan ka teurekod layar teuhadab tudohan padum 4 miliar. Nyoe bisa kamoe peuék laporan teuntang tudohan dan fitnah teuseubut. Teutapi sigohlom nyan kamoe harab kamoe bri watée keupada gata, 1 kali 24 jam gata jak bak keuluwarga ayah untuk lakée meuáh. Jika tidak, akan lôn pakat ureuëng Aceh untuk grak keunan. Kon meu'en nyoe. Meunyoe kon lagée haba lôn peugah, bék kakheun nan sigam nyoe, Mran. Kapreh. Dalam 1 kali 24 jeuem, hana kajak bak ayah kalakée meuáh, kapreh. Dan begitu juga Cut Bul. Nyoe kon haba meu'en, Bul. Rumoh kah di Keudée Krueng, di likot meulasah. Lôn turi Pak Geuchik, lôn turi Teungku Imum di gampông. Jika kah hana kaklarifikasi kalakée meuáh, hana kamoe peuduli peue pangkat awak kah, peue kaya awak kah, hana meurusan. Teutap akan kamoe cok tindakan dan na padum droe teuk ureuëng inong-ureuëng inong nyang kheun keu ayah, nyang kheun keu ulama-ulama. Kareuna pakon? Kareuna kamoe aneuëk ulama. Kareuna kamoe nyoe ureuëng nyang bela ulama. Dan kamoe hana rela keupada bansa-bansa nyang ka teupeungaroh, nyang ka kuto até gara-gara jabatan, gara-gara keukuasaan, gara-gara peutheun sesuatu sehingga uroe nyoe ulama neubeunci. Maka nyoe lôn peuingat terakhir kali, dan akan lôn pakat padum droe pasukan-pasukan nyang siap bergerak jika tidak diindahkan. Nyoe kon ancaman, Ran. Kon ancaman. Tapi nyoe peringatan. Bék terlalu kureueng aja terhadap ulama. Soe kah? Peue ta jasa kah untuk Aceh? Sehingga uroe nyoe lantang kah berbicara gara-gara kapeutheun saboh partai, ulama kahujat, utak kah hana lé fungsi, Imran, dan nyang laén-laén. Seb kusaba kamoe, seb meugusuk dada meupeutheun ata nyoe. Tapi uroe nyoe keulakuan awak kah seumaken kureueng aja teuhadab ulama. Utak hana lé kapeuduek bak ulée, ka kapeuduek bak teuôt. Uroe nyoe kapeugah teuk kamoe beumeuadab bak meupeugah haba. Beuna sopan santôn, beumeuakhlak kamoe dalam berbicara. Tapi utak awak kah kahina ulama. Abah awak kah teulalu tajam. Bék keuh peurunoe adab bak kamoe, Teungku. Bék keuh peurunoe kamoe untuk berlisan lemah lembut kepada ureuëng-ureuëng nyang benci. Bék teulalu kah kureueng aja, Imran. Nyoe jika memang ata haba nyang lôn peugah nyoe tidak kaindahkan, kapreh, akan kamoe cok tindakan. Nyan sagai peusan lôn keupada kah Imran dan nyang laén-laén. Nyoe kon haba meu'en, nyoe sagai haba lôn peugah, tolong diindahkan. Seb eh noe mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.